Imvuselelo ma iphethe njani? Ngithethe kakuhle kakhulu. Ndiyibona inkosi indinyusela kwenye i-level. uThixo uyendincede kakhulu. Ndiyambulela kakhulu uba umvuselele. Ndivuselelekile emoyeni wam. Indivuselele kakhulu. Uyazi imvuselelo Uzazona indiphethe kahle kakhulu. Isendangathi ndingumntwana lo sandokuzala. Umoya wami uvuyile. Yakhuthaze. Kwenza ngendlela eyodwa uyasimangalisa Thixo. Kuneswiti ke ezimnandi apha zikamoya awufuna ukukhula nasemoyeni. Khona umvangelo ofikile watsho kanjalo uba kuneswiti ezininzi endlini kaThixo. Siyambonga uThixo ke eyimangalisa impilo yethu kule mvusela semzito. Imphethe kahle kakhulu imvuselelo. Indivuselele kakhulu. Ndifunde lukhulu ingakumbi kwimfundiso yokuqala. Xa siqala imvuselelo kulaa veki yokuqala kuninzi uThixo akutyhilile, kuninzi uThixo akukhethile. Kuko konke ukuvuseleleka ndifumene ubunzinza, ndakhelelekile, ndimnandi kakhulu. Amen. Kukahle kakhulu sisami ngivuselelekile emoyeni kakhulu ngemandla kanzima nje manje. uThixo siwethile sisebenze kakhulu wasinika nemandla nangoku nangathi asiphambili singaya phambili ndlela. Amen. Yesu sibona nje kwenza kaYesu. Inkosi nathi sikuthanda kakhulu. Mama. Kumnandi kakhulu sisi. Ayikho nje engingathela ngaphandle kwamandla enkosi. Helelisekile nje ukumbona uThixo wenzela ezingenela siphakame kakhulu. Ayisithathe sibone ubuhle bakhe songeza amandla emandleni. Simbulela kakhulu ngokuvula ithuba. Sike sizohlala nje naye sibumnandi nje. Unento utshintsha. Uyasijalela. Ewe mama. Makhulu. Nami imvuselelo imandi kokuqala. Emakhulu. Okwesibili iyakhuthaza. Okwesithathu ifuna umuntu agogodayo.